puilano khapang to tai bok song sini kok tibini kok tama joto lamso kok tama rongkha tei wandal high secondary rung nokhlawo tipra sarong ni mailuma festival ter সংসদনানি দিগিবো থাঙ্গি টঙ্গো 12 তারিখ 12 মাস 2022 ni salmarini sanjani 7 PM tamani jorabo o tipra sarongni o mailuma ter yakaba mailuma festival সংসদনানি থাঙ্গি টঙ্গো o festival taklai bai 4 বছর ইয়ার চলিবই টঙ্গো ইয়াকাবা 4 বছর চলিবই টঙ্গো নগাই তাবো সুজতই tipra sarni o mailuma ইয়াকাবা o je festival taklai bai 4 বছর khlai jamon bisingtei kaham kwrung khaino borok hoham dodom khaino khlai tongo wani wa thop snamboi eba wani wa bom tom hini sirigoi borok cha borok tang borok kok sanai rongni amo haino kaisa borokni o mailuma ter yaka mailuma festival songsajangnani boroni o naharmung abor tabuk borok tangnani dige o thangi tongo tinini siming borok samung tanglaiei tabuk arbo kaisa kotor boroni o mailuma ter yaka mailuma festival boroni abo kotor panda khaiyani dige o thangi tongo Sonamura Amchai je Sipaijala district Tripura o hingkai tabuk a jagao thangai je tabuk manjaknai je aro nograi ingi thangi manjaknai titi ADC hapangni EM Boromgona Suhel Dev Borma tai aro thangmanjaknai Umar Shankar Dev Borma tai aro manjagano Omrita Das tai Omiyo Doyal Nawatiano khoboi tai kwbangma juda juda adongsong thangai manjaknai borokni o mailuma festival pandao hapang tautai bogjong tinin simino borokni o tangbutang tanglai tongo wani borokni naithotok borokni wa sirigoi borokni wani swnambuino tabuk Tripura saroni o culture Tripura saroni o mailuma je bongni festival ter borokni khainani dige o thangai borok tinin siming samung tanglaiei khna 12 tarik ni sanjani 7 PM tamani jora hangkaino borokni o mailuma festival ter khanani simino sengjak sinai hinai tabuk koktoma phai sobaika chini ya phawo naitongdi choyakarei norok o mangplino Pagi dah hakaruk soklai naithoto ke khlailai tongkha among khase ni dikanam sayo je kinjigan nam school ground no je taklai disibe ke isi kaibri mailoma melane haste kera ni mailoma ter o mailoma tero suntabu sini agi siri ni washiring mate sang tangai tongo sini khana sarigongnai o mela angnai omo khasini agini siri naithotok wabai sanamuinai sung haste o joto o sungnan baginai sung saitobai tongo sungtini ke mailungma hukumu ter pandale narok buprun simi jenglai phege mailungma ter to sung lai thangnai 2016 o puilau iro singbu ampore ke 17 khaika 17 khaimania gulo kesaro sini hasteo gobangma hapangrok nono dera hoinai di bota khaijanglia je semana khai khaiyo omo kinto jotono sumo no mathaya oro joto lugo ago hoinai samsangmo sini mailungma itu romnarman ke o mailungma le tamne mailungma khasini Tripura sadopani je agi sung je tini khetoni mai rabainai jokhon mai jannogo mai thaunai o mai thaunai sung matai ru o matayong mailungma suro mailungma simiya ara mailungma tongo khulungma bai dulungma mailungma kha mani nokha
rumang khulino phang te tulumang sini don darani no awuno jung mailongma khulma duluma arkon sini matai sinno guru ngaro sinno sini rongtok khakam songminai mailongma khulma duluma ni jung bisi burum burum ne haino jung sini Sonamara subdivision Sibaijala district under sini south Pilgandal village state level Mailungma festival khayo jung thanaya third state level takhlaike fourth state level jung amo jung proti boshor no palalayo sini je hukni mairanani jora aige khetoni maironan jora amo khairogo sini culture kisti purbo purushni no jung naitugui tubui jung tini e jagao sini south Pilgandal bisiwo jung high school ground no jung Mailungma festival khailai proti boshor no bu bosoni simi norok i Mailungma hukumoter pandono palai phaitong sini buto taklai beke fourth state level hingke jung 16 17 rogo chengkha hingke kachar rogo jung covid 19 ni bagoi bibino problem ni bagoi jung khaimalia haipano jung haini hai jung sini culture no jung sini kisti no mothangman bagoi jung i Mailungma festival no chengkha hingke Mailungma tamno hin jara siarok bongno ke saikhono ta Mailungma tamno hin Mailungma hingke sini je Tripurasani culture jung Tripurasani culture bolte no sini Tripurasani jara Tripurasa bosong agini simino huk khlaichai phaimani hingke u huk khlaichai phaimani maira ramani jora hinman no abono jung Mailungma hanai jung palai lai hambai